Joto no hambai, chini Tipraha ni takhu phuro no tini ang social media ni phiti di kauthai thaisu nani buskang wo kau samchumo le, chini Tipraha wo besi khe ye Bangladesh ni je uaingsa rao, asuh khe tre Chakma rao, brang dormo ni khuiti di yo, Hindu dormo, asuh khe tre Buddhist dormo, abo dei khe khe ye ba hahphaimo, asuh khe tre tini yo je Koilasohor, Dharmanagar, Kumarghat, hing khe tre Potikrai, Kanchanbari, bo dei khe ma Ambassa, tre Kamalpur, abo dei khe ma bangma town tong thing Tripura wo, bangma brang sungkha bangma town tong thing, abo ni bsing yo ni je phathar wo chini je brang aro tongthai cháthai kiba brang aro zaga wo chaoh ya hing khe chini jang ADC no nai ye, mphang waphang no nai ye, ha sompot no nai ye, aro bagan khe chánai, aro wo ha dokhol khe naima, kma ma, abo dei khe khe ye brang je kuno jinis wo rubber kai ye pho, kmang ye pho, abo dei ma chánma baoh ye Tipraha ni brouh rao pho se chini ADC bsing yo brang suthuh ou. Tipraha ni je uaingsa rao kiba tre kongthai klau rao hing khe tre aro wo tre the hing khe bo Bangladesh ni brouh, Bangladesh ni brouh joto suh Tipraha wo hahphaimo, abo kuno Hindu Bangali, Bangali Chakma rao no abo kuno hoihkhlaimo kroi. Brang no saikhouh ye brang baoh ye, na kiba bsa jona je Bangladesh ni brouh phai hing khe abo no Tripura sorkar tre ADC government abo no lasomo dei se klái tong. Abo ni against wo taoh wo jora wo kuno rutuk yag ya kiba abo ni samung no ta ya. Ar baoh ye tini yo je chini je sara Tripura wo brouh tongnai, chini brouh rao je ma che ma nung ya khe tang tui chánai, chá tongnai rao kiba ong tongnai rao brang jodi nini zaga mai ha dhon sompot ADC bsing yo nung tongmo zaga wo jodi brang phai ye abo blong porboto dokhol khe phai ha, brang phai ye je nini, brang no sorkar, je MLA pho, MLA hoite kiba neta hoite brang no je nangkhruh nangkhruh ye tongnai rao brang jodi abo dei khe kobja khe ye la ye jodi brang panchayat rao hahphai nai, panchayat rao hahphai hing khe abo dei khe dalal hoite di yo arba rutuh lanai, arba tuikhouh lanai, asuh khe tre brang ni hoite di yo school certificate lanai, arba hoite di school certificate lanai, Aadhaar card lanai, abo ni khe tre voter I card snamnai, tre ration card snamnai, abo dei khe ar khe khe ye se Tipraha wo uaingsa rao yo hahphaimo. Jodi se nini panchayat kuno sara Tripura panchayat rao jodi brang hahmai yang tongsi, hang tongsi khe brang rao wo kuno nagorik tokto ong ya. Brang nagorik man bo no panchayat hah ye panchayat ni register rao kma rao bo brang mung bau sa ye se, abo dei khe arba tarba dalal mai tongmai khe hahmo baoh ye, chung abo no khub sotorko nai nang tong ha. Taoh wo chung bisi jora somoi kroi kha je brang brouh phai ye bang phaimo, asuh so khe bang mi hing si ya. Ar baoh ye chung le just political bai khe ye chini brouh rao keha pho kauthai pho saprung ya khe ong tongnai rao je abo vote bank khe khe ye brang no lasing ye aro wo kiba tini yo voter I card kma kma mai khe kiba BJP ong nai, BJP ong hang khe BJP ni neta ong phai nai aro, BJP ni neta sa ong dei ong dei brang aboro brouh tuidul nai. Ar khe khe se brang dire dire babe kobja ong tong hang khe bo chini je pura ADC yo tongnai je chini brouh tongcham chakcham rao je purbe ni yo srishti rao bo chung ha wo je tong tongnai, mchu mchu, skang ni ching yo tongphainai brouh rao le tini yo brang le blong porboto wo tong ye, muhkhra dei khe ong ye pho se brang le chuh ya khe ye brang no kaphouh ye se brang ni maithai souh, maithai cháthai nungthai joto sihpai ye la nai. Hing khe chung baihkhouh ya kho sning brang jodi bodei khe hahpai ye brang jodi neta, montri, MLA khe phainang ong ye brang no supporter ri tong, tongsi khe le chung tre boro ADC yo je tongnai rao kuno din tre bahcha ye brouh mai si ya chung kma, chung tola ong thanai, chung kma thanai, kma hing khe Mizoram ha wo, Mizoram ha wo nini Assam ni pho thanng di, kiba je kuno rajyo ni pho thanng di, Mizoram thanng nai khe Mizoram aro kma khe ni baoh bai phai, nung kma khe aro business khe nai de, nung dukan ri nai de, na kuno kma ni business khe nai, nung koi bosor tongnai, abo joto chukti potro agreement khe se ma tong, kuno aro bo nini neta ongnaima, kuno aro bo nini mmung poisa ya, aro bo tongnaima, aro permanent khe kuno mai ya. Tripura khe brang se permanent mai ya, tini yo, chung je tongcham chakcham rao khe chini khe brouh rao khe pata kroi, zaga kroi, jomin kroi, mmung kroi, kiba Bangladesh phainai rao khe thumsa jai khe paisa ri ou. Ong tong se khe abo ni tui ye, ADC government kau sakhlai ya, abo ni tui ye Pradyot Kishore, Tipra Motha ni founder Pradyot Kishore Debbarma bung bo kau sakhlai ya, bung ha just Bangladesh ni brouh no je, ang kuno hoih naima kau sa ya, Bangladesh ni brouh no ang, kuno brang no, Chakma rao no pho hoih ni hing pho sa ya, abo hoih ni hing ye ang against abo ni samung pho tang ya, brang no ro toing naima ni baoh bandra wo se ang, hing ye se bung bo, bodei khe kau rao laruh tong si ha, ong tong si khe, bo ni samung le bung no ruhphreh ye tongnai brouh rao le, chinta choung nai ra di, chung le kma thanngmani somoi jora souhphaimo dei se klái ha. Arbo ye je, tini yo, chung asa thai bora sa thai kroi kha chini baoh ye chung nijoso, chung joto, hamanang ni brouh rao je, bchi ye si ye chung bahcha nai nangnai, chung nijoso, je Tipra Motha ni brouh rao abo deima, je, phathar ha ni brouh phai tongmo, phathar ha ni brouh phai tongmo, o, Ranjit Debbarma song rao rally khe yo Bangladesh ni brouh no ruhkhlaima, abo dei khe ma bai kuno din mai ya. Abo dei khe ma kiba buktui zaga wo phai, jemon, Bangladesh ni brouh hing khe boro bo romdi, Pechatol, asuh khe tre, Somonu, asuh khe Gondasora, bodei khe ma, zaga wo je Chakma rao khe Chakma rao khe Chakma rao ni hoite di yo Bangladesh je tongnai rao pho hahphai mai ou. Bodei ma zaga wo jodi, kiba, Chakma rao ni, MLA ong tong ha, kiba MDC ong tong ha, abo dei ma, zaga wo jodi nini, Tipra Motha ni kiba IPFT ni je sorkar rao MLA kroi, MDC kroi ong tong ha sing khe, aboro brang hahphai pho nang jodi, rutuh ye cheh khe ye, kiba panchayat harba wo, purbe 2001 ni sing 2025 jora wo, spo aro register wo mmung tong, buktui brouh phai, mjang ni brouh phai, aboro akhe checking khe ye rutuh ye, joto panchayat wo jodi rutuh hing khe khula mela se Bangladesh ni brouh rutuh khouh lamai ou. Ar khe ong tong bo panda wo bono Bangladesh ni brouh no tre hahri hahri ye, aro wo vote, brang no vote, tuidul tuidul vote bank snam ye, vote ni baoh ye la ye brang ni neta, brang aboro wo, officer, yakgu officer pho phainai baha khe, neta pho ongnai, montri pho ongnai, MLA pho ongnai, MDC pho ongnai, hing khe boro ni tongnaima brouh, boro ni je tongcham chakcham rao, bo Tipra ha ni, sristi ni ching yo tongnai rao le, brang le chába pandra kroi ong se brang le kma thanng nai. Tini yo rangkho poicha dhon sompot malik pho phathar ha ni brouh se chung no kasih ye chá ha, phathar ha ni brouh no palok man bakchouh se Tripura wo le abo dei khe ma, keha, samung se khemo dei ong tongmo se kláimo dei khe se ma tong ou, kma hing khe, phathar ha ni brouh rao je babe phaiphai ye, brung brung phaiphai ye, bodei khe ar khe jodi, ses ong thanng hing khe le chung buktui dei khe drao nai, buktui dei khe chung boro ha ni brouh bahcha ye, bobisot ni baoh wo, chung ro ni brouh ong ye snima porjonto chung mul kroi ong thanng si nai. Bo Tripura ong ha, Bangladesh ni brouh no tui tui ye chári naima, Bangladesh ni brouh no chung chini maithai souhthai no kasih chári naima, abo dei khe ma, khula, doka khula khe, dorja khula khe mo dei se klái ha. Abo ni khui ye Bangladesh ni brouh bro zaga hahphai, a rutuh ye le mai ya, abo protiti panchayat wo, joto panchayat wo zaga wo nini MLA tong ou, Tipra Motha ni MDC tong ou, Tipra pura ADC government brang tong ou, hing tong khe montri tong ou, hing khe nini khub founder, Tipra Motha ni founder Pradyot Kishore Debbarma je bubagra, bung jodi nirdesh rikhlai ye bodei ma jodi rutuh ha hing khe chini SDM, BDO no lasing ye kiba secretary panchayat rao no zaga zaga checking khe lo register khosa ye 2001 ni sing rutuh khlai phai pho se hazar hazar mai gra nai are hing ye, bo Tripura ha wo je chini brang bodeima samung khe ya mani brang just Bangladesh ni brouh no lasouh nai, Bangladesh ni brouh no chung ruhkhlai ya, Bangladesh ni brouh no chung, Chakma rao no pho kiba Uaingsa rao no pho Hindu Bangali kiba Buddhist rao no kuno abo ni against wo ruhkhlai naima, kiba brang no phathar ha ni brouh phainai rao no thanng di hing ye sa ya, hing ye bung kauthai kaukma samo rao skang chini yo tongma abo ni proman ongmo dei se klái yag tong ha, kma hing khe bung phai ye no taoh wo porjonto Bangladesh ni brouh rao bo